Toiduvestja. Aeg-ajalt võtab ajakirjandus ette teema, et kuidas meie toidujulgeolek ikka tagatud on. Ja siis leitakse, et väga ei ole. Aga ma teen lahti Petrone Print ühe täiesti värske trükivärvi järgi lõhnava raamatu lehekülje 57 ja loen siit paar rida ette, et kuidas vähemalt maakohas on võimalik kõhtu täita. Jah, et seda tühjust loomse valguga täita, tühja kõhtu mõtlen ma, annan vihje, täiesti söödavad on ka teod ja nälkjad ja mõne rahva jaoks on nad lausa delikatessid. Hoidke neid paar päeva näljas, et vältida ebameeldiva maitse või mürgiste taimede söömist. Siis leotage neid paar tundi soolvees, et puhastada nende sisikonnad. Seejärel pange nad koos kojaga umbes 10 minutiks puhtasse keevasse vette, lisades parema maitse saamiseks ürte. Praegu võib see kirjeldus tunduda rõve, aga võib-olla kunagi on väga abiks. Teate ikka, et prantslased söövad meeleldi nii tigusid kui konni. Jah, ka tavalised konnad on söödavad ja neid on kerge püüda. Kasutamisel soovitatakse eraldada nahk. See võib mõnel liigil olla mürgine või lausa halva maitsega. Tegelikult ka kanaliha puhul soovitatakse nahka mitte süüa, sellepärast et kana eluajal koguneb sinna nahka kõik kana seest läbi käiv mürk, kuigi kananahk jällegi vastavalt töödeldes on päris maitsev. Aga hästi kõlbavad süüa vihmaussid. Hoidke neid enne tarvitamist ööpäev näljas või lihtsalt pigistage sõrmede vahel muda välja. Süüa kõlbavad veel mitmed muud ussid, igasugused putukad, rohutiltsud ja ritsikad. Muidugi siin on ka normaalsemat soovitust, mida süüa. Igasuguseid seeni, taimesid kõik võimalikke. Panen selle raamatu praegu kinni, aga lähen autorile külla. Selleks ei pea Põlvast väga kaugele sõitmagi, 20 minutit ja olemegi kohal. Viidakse tee juhiseks on Suure tee lähedal olev pirakas ja võimas kollane vaher. Täna ma olen sattunud ikka päris nõia juurde, vähemalt niimoodi. Siin seda asja serveeritakse, mille nimeks on Väike Müü. Ega siia keeruline tulla ei olnud, sellepärast et Väike Müü ütles mulle, et tuleb vaadata, kus on eriti suur ja tore kollane vaher. Ja siin ta tee ääres ongi, aga kui ma oleks veel mõne päeva hiljaks jäänud, siis oleks vist lehed kõik ära pudenenud. Kui siit köögiaknast välja vaatame, siis lehed muudkui langevad. Et küsin sinu käest, et kuidas see nüüd nii äkki tuli, et alles olid kased rohelised ja praktiliselt nädalaga nii kollane sügis kätte jõudnud, et mis toimub? Tere kõigile! Eks see on ikka öökülmade süü, et tulid mõned öökülmad ja siis said lehed hakata kollaseks minema ja langema. Aga ma olen seda puud jälginud, ta 10 päeva jooksul jõuab minna, tuli punaseks, siis läheb kollaseks ja 10. päeval on ta paljas. Niimoodi teeb ja siis kevad kätte jõuab, see annab mahla ka või raatsi sellist iludust üldse mahla võtmisega tülitada? Ei, vahel ikka oleme võtnud. Vahtra mahla on ikka kevadel hea mõnus juua. Aga äkki sa oskad mulle seda ka öelda, et millest see oli, et sellel suvel juba poolest suvest suurem jagu haabasid, oma lehed kõik koledaks pruuniks ära värvisid. Panid tähele? Ja panin küll. Eelmisel aastal olid lepad. See on mingisugune haigus, ma ei oska seda nimetada. Aga mingid üraskid on kallal ja mis ma panin kevadel veel tähele, oli pajudel ka mähkur peal. Et teeäärsed pajud olid kõik valgeid, selliseid kookoneid täis suuri ja siis mõne ajaga kuivasid täiesti ära lehed. Huvitav, kuidas see niimoodi levib, et siis korraga on praktiliselt pool Eestit järsku mingisugused mähkureid täis, et tuulest viidud või kuskilt kosmosest tulevad nad? Ei tule nad midagi kosmosest. Tegelikult on see meie metsamajandamise süü, et kuna põlislaaned on enamus maha võetud, siis ei ole enam lindudel ruumi pesitseda ja just see linnuliik, kes nende kahjuritega võitleb, on hakanud täiesti drastiliselt vähenema. Ja sellepärast siis on meil ka praegu kõik need kuuseüraskid ja lepad ja haavad närtsivad ja nii on. Metsa majandamine on lihtsalt käest ära. Omal ajal, kui väga ei majandatudki, tehti natuke alepõllundust ja kui oli tarvis, siis võeti kirvega puu maha, aga nüüd käivad harvesterid ja siis kõik need kasulikud linnud minema peletanud või?
mitte ainult linnud, loomad on ka liikvel, sest nende jahimaad on hävitatud, nende pesapaigad on hävitatud. Mul on siin olnud kaamerad üleval selle minu väikese krundi peal küla veeres, mis on ainult 1,5 hektarit. Ma olen tuvastanud 12 erinevat rebast ja käivad siin kährikud, käib mägrapoiss kogu aeg aia taga muru ümber kujundamas. Mul on 6 metskitse, kes talvel akna all magavad. Seal on õunapuud, nad söövad õunu ja puhkavad seal, siis on jänesed, kõik võimalikke loomi on, kelle koht on tegelikult metsas. No, ma olen kuulnud, et isegi hunt pidi õunu sööma, kui muud süüa ei ole. Olete tähele pannud, et tuleb hunt metsast ja sööb te õunad ära? Ei, seda ei ole näinud, aga hunti olen näinud magamistoa akna alt läbi jooksmas, koguni 2, ka kaameras. Kui me siin enne mikrofoni lahti tegemist natuke vestlesime, tuleb välja, et teil on ka hunt siin majapidamises elanud ja laua peal on isegi raamat nimega Hunt, aga ta ei olnud vist päris hunt, kes siin sinu ja Meelise majapidamises elas siin. Kõrvaltoas on veel üks Meelis, ma olen ka Meelis, et huvitav lugu. Jah, selle koeraga oli nüüd selline lugu, et tema ema juurde käis hunt metsast. Ja siis neil sündis mitu pesakonda kutsikaid niimoodi. Aga need kutsikad alati hävitati ära, aga sellel ühel õnnestus kuidagi eluga pääseda. Ja siis ta käis ühest perest teise, sest ta oli rumal, räpane ja tige. Ja siis lõpuks ta sattus minu juurde. Ja ma hakkasin uurima siis tema päritolu ja siis lõpuks selguski, et tema issi elab metsas. See hunt elas minuga 12 aastat, ta oli väga tark. Ta sai kõik aru, mis talle öeldi. Käsklused ta püüdis jutu seest, mitte ei pidanud käsklusi andma talle. Siis hiljem oli tema poeg ja tema ema oli saksa lambakoer. Tema oli selline suur raskekaallane, hästi südamlik ja rumal. See raskekaallane või? Jaa. Mis mõttes rumal? Et ema oli tark ja laps oli rumal siis? No mida teha? Mõni koer on selline, ta oli väga hea südamega, aga ega ta aru ei saanud suurt midagi ja midagi ei õppinud. Aga ta kõiki kangesti hoidis ja armastas. Laua all on ka praegu üks vahva reks, et kui ma tulin, siis ta lakkus ja musitas ja limpsis mind igat pidi, aga nüüd pikutab päris mõnusasti. Siin on kuidagi elevus on maha läinud. No tema on veel noor. Küll ta saab vanemaks ja õpib, et ei hakka kohe inimesi tülitama. Ta veel õpib. Aga see pool hunt, pool koer, kes teil oli, et see tegi niisuguseid vigureid ka, mida tavaline koer ei tee. Ma sain aru, et ta füüsilised võimed lubasid näiteks manööverdada liikuda teistpidi. Jaa, tavaline koer ei suuda tagurpidi hüpata. Et tema hüppas ette, taha, kõrvale, kuhu soovis. Ja siis, mis veel huvitav, ta hüppas üle võrkaia. Meil on võrkaed, mis ta on, 1,50 meetrit umbes. Ja ta lihtsalt lendas sellest üle ilma hoogu võtmata koha pealt, kui ta soovis. Siis oleks võinud käia koerte kõrgushüppevõistlustel päris vabalt. Barjääri peale ta ei läinud kunagi. Tema hüppas ainult siis, kui ta nägi, mis ees on. On tark tegu, sellepärast, et ära hüppa üle barjääri tundmatus kohas. Täpselt. Väike müü, sa oled tulnud siia Leevi lähedale elama üpris omapärasel moel, et tegelikult sünnikoht on teises Eesti otsas, kuskil seal Kirde-Eesti poole. Jaa, päris Narva all. Seal olid nagu minu suguvõsa talumaad. Need jäid peale sõda Narva veehoidla alla ja minu vanemad tulid tagasi sõjapaost ja siis jäid sinna elama. Said raudteetööliste maja, aga mina sattusin lapsena siia Lõuna-Eestisse ekskursioonile. Ja mind hakkas see loodus nii võluma ja ma ei kujutanud oma elu nagu mujal ette. Ja siis, kui ükskord jõudis see tööinimese iga kätte, siis tulingi ära siia Põlvamaale ja siin ma nüüd olen. No mis tööd sa siis algul tegid, kui sa siia tulid, ega sa ei saanud öelda, et ma tulen Põlvamaale, hakkan nõiaks kohe ja hakkan kirjanikuks või? Ei, mul oli 5 last ja ma töötasin esialgu karjafarmis lüpsjana. Et seda tööd ma tegin ikka tublisti üle 20 aasta. Siis siin Leevil ma alguses töötasin hooldekodus. Peale seda olin koerte varjupaigas. Ja siis alles hakkasin nõiaks.
mismoodi nõiaks hakatakse. Äkki ma ka homme tüdinen raadiotööst ära ja tahaks ka nagu, mehed ei saa vist nõiad olla, need on mingid maagid või võlurid, tahaks ka hakata, aga ma küll ei tea, mismoodi ma hakkan siis. Nõiaks ei saagi hakata, see antakse kaasa. See ei ole õpitav. No, seda ma usun jah, aga ma sama provotseerimise mõttes küsisin, aga kus te aru saite, et teis mingi niisugune nõiaoskused või kaasa antud anded, võimed on? Ma olin 6-aastane, kui mul vanaisa suri. Ja mina nägin seda haigestumise algust pealt ja jooksin ära metsa. Ja siis ma lihtsalt teadsin, et vanaisa on nüüd surnud. Ja läksin oma vanatädi juurde, korjasin lilled ja teatasin, et tead vanatädi, vanaisa suri ära, et ma korjasin talle kirstulilled kaasa. Aga tegelikult veel ei olnud keegi jõudnud tulla ütlema, ega ma ise ei teadnud, et vanaisa on surnud. Et mulle juba anti sellest teada. Peale seda ma käisin surnuaias, ikka vahete vahel koos vanematega. Siis mul olid seal omad hauad, kus ma täpselt teadsin, kes on. Ma teadsin nende lugusid, eriti kus olid lapsed maetud, et kuidas nad olid sinna üksinda sattunud, kuidas nad igatsevad oma kaduma läinud vanemaid. Sellised asjad. No, nendest ei saa mööda vaadata. Nõid olemine, see ei ole mitte miski, mida sa tahad, vaid miski, mida sa oled sunnitud tegema. Et see ei ole asi, millega minna telekasse eputama. See on kohustus. Kuskilt ma lugesin ka, et varasemal ajal sa ei andnud mingisuguseid intervjuusid ega vasju, et tahtsid siin vaikselt küla miljöös oma nõia olemist nautida. No intervjuusid jah, ma eelistan privaatsust ja sellepärast on ka see väikese müü nimi, et ma ei taha inimesi omale värava taha, et ma tahan kodurahu. Ja siis, miks ma intervjuusid üldse ka vahepeal ei andnud, sest ma põdesin läbi raske vähi ja lihtsalt ei tahtnud, et ei ole vaja ennast eksponeerida. Ja said sellest kasvast siis jagu kenasti. Arstid aitasid, võib-olla natuke maagiaga. Isegi kui sa oled nõidega, sellist asjast ei pruugi oma jõududega jagu saada või hakkama saada, et läheb arste ka ikka tarvis. Selle juures on väga oluline aspekt, et sa ei tohi seda haigust toita. Ei üht ega teistpidi. Sa ei tohi muretseda, et mis nüüd on, et oi, ma nüüd suren ära. Aga samas sa ei tohi ka kindlalt uskuda, et ma saan kindlasti terveks. Ühte või teistpidi sa toidad seda haigust ja tal on hea olla. Unusta see haigus ära, tegele oma asjadega, armasta oma perekonda, armasta oma lapsi ja see haigus jääb sul nälga. Aga ma ei pisenda sugugi arstide abi. Et nad tegid ära tohutu töö, sest kui ma haiglasse sattusin, siis esimene asi, mis mul lastele öeldi, oli see, et ema võib iga hetk surra. Ja mul oli noor arst, tütarlaps, kes ei andnud alla ja otsis ja otsis ja otsis, kuni leidis selle õige ravimi. Ja siis ma käisin 3 aastat järjest keemiaravil. Bioloogiline ravi tegelikult. Ja nüüd ma olen siis juba aasta terveks tunnistatud. Vähki enam ei ole. See on väga, väga positiivne uudis ju. Jah. Nii, aga 5 last või palju sul on neid, et kas need on kõik mööda ilma laiali või mõni on kuskil siinkandis ka endale elu sisse sättinud? 4 last elavad Soomes. Kokku on mul 15 lapselast. Üks poeg elab siinsamas majas, nagu me ise naerame korter 2, teises maja otsas. Temast on siin siis kodu hoidmisel ja majapidamistöödel ilmselt heasti abi ka, ma arvan. Kindlasti igasugu meeste töödel, ehitustöödel, masinate parandamisel. Hea ikka, kui ükski laps koju jääb. Ja aga ma uurin siis, kust selline tore nimi pärit on, et päriselt passis ei ole väike müü, aga see on Tove Janssoni käest laenatud, on see tema tegelaste story omast ajast nii armas või kus see pähe tuli või kas peab kellegi kooskõlastama ka, et ma saaks endale siukse nime võtta ja näiteks raamatuid taolise pseudonüümi all välja anda. No ta ei ole nüüd päris sama, mis Tove Janssonil, sest mul on müü 2 Y-ga kirjutatud, aga tuli ta väga kummaliselt ka mu enda jaoks. Ma istusin arvuti taga ja mul oli vaja seda varikontot.
sest nagu ma juba ütlesin, ma väga hindan oma privaatsust. Ma ei tahtnud oma nime all hakata nõiana tegutsema ega nõu andma. Ja istusin ja mõtlesin, mis nime ma endale võtaks. Ja siis kuulan, kallis mees kuulab televiisorit ja seal televiisoris keegi hirmsasti tänitab, no täpselt nagu mina. Vaatasin siis üle õlana ja seal ta oli väike müü. Ja nii see nimi tuli ja nii ta mulle külge jäi. Ma pean ütlema, et väga pisike sa ka nüüd ei ole, nii väike sa küll ei ole, kui seal Janssonis see väike müü oli. Et see on normaalselt kasvu naisterahvas igat pidi. Aga sama õel. Sama õel kohe või? Ja. No praegu selle naeratuse järgi küll ma ei ütleks, et siin väga õelusega tegemist oleks. No ma lähen ikka hästi põlema, kui mingi probleem ette satub. Et ma püüan alati õigluse eest võidelda. Pakkusid mulle lahkelt kohvi ja tõrgutavat õunakooki, mis siin terve kandiku täis on. Rüüpa vahepeal ise kohvi, muidu jahtub ära päriselt. Et ma vaatan siin nii kaua seda raamatuvirna, et nüüd just mõned päevad tagasi oli pidulik esitlus siis kõige uuemal raamatul, mille nimeks on Vanaema ellujäämisõpetus, aga siin on terve virn neid veel. Et see nüüd on juubeliraamat 10, aga enne seda ma loen kohe siit pealkirjad ette, mis ma siit näen. Nõid annab nõu, 2 osa. See on Vanaema kokaraamat, Vanaema hoidised, hunt, mis ei ole ainult siin hoovis elanud hunt koerast, vaid ka päris metsahundist. Meie maaelu, meie taluelu, meie kalkunid. Ja siis on üks õhuke raamat, mis on siin tagurpidi, selle pealkirja ma ei oskagi siit lugeda. 2 küünalt. Aha, õige jah, 2 küünalt. Nii, mis neist kõige esimene oli? Kõige esimene oligi 2 küünalt. Selle ma andsin välja kirjastuse Heategu abiga ja see on lühiromaan, nagu ainuke ilukirjanduslik teos, mida ma olen seni trükki saatnud. Mis ei tähenda muidugi, et mul neid ei oleks sahtli põhjas. Midagi oleks võtta, et kui näiteks Epp Petrone ütleb, et nüüd peale nende mõnusate õpetusraamatute, kus kõiksugused head nõu antakse, et nüüd paluks äkki müü üks tore ilukirjanduslik teos, siis lähed sahtli kallale, sealt muudku võtad. No jah, hetkel on üks kriminull viimistlusel mul. Päris kriminull? Päris kriminull, jah, mulle meeldib üllatada. Sest mul ongi nagu kuidagi seeriate kaupa sattunud, et küll maagiast, küll loomadest, siis need vanaema nõuanded, siis need talueluraamatud, kõik on kuidagi paari kaupa juhtunud ja siis keeran jälle uue lehekülje, sest huvialasid on niivõrd palju. Nii et siis ma eeldan, et tuleb 2 kriminulli jutti või? Mine sa tea. Kus see tegevus siis toimub? Kas kuskil siinsamas lähedal on ka mõrvaga pistmist või rööv või midagi? No pigem mõrvalood ja tegevus on plaanitud siia Räpina kanti. Et neid kohti ma hästi tunnen ja oskan nendest kirjutada. Kuhu sa muidu selle tegevuse paned, kui sa ei tea seda paikkonda ega asula. Siin päriselt ka midagi ümbruskonnas kriminaalset juhtub, et saaks näiteks ainest või peab selle värgi kõik välja mõtlema? Tegelikult ainest põhiteema ma võtsin nagu oma perekonnaloost, mille ümber see asi hakkab keerlema. Et see on nagu kõige põhjuseks sõjaajagsed sündmused, aga ma ei hakka esialgu rohkem paljastama. No jah, ega kriminulli ei tohi ette ära rääkida. Ja. Samas ma võin küsida küll näiteks, et siin on Vanaema kokaraamat, kas siin laua peal oleva õunakoogi kokkamise retsept ka võib siin sees olla? Ei ole. Mulle meeldib kogu aeg katsetada. Ega ma siin suuri õunatükke ei tunnegi sees, et pealt näeb ta välja niisugune mõnus kohev, nagu mul ema tegi omal ajal majoneesi kooki, umbes pealt näha, aga siin sees on siis õunatükid või õunamoosi kasutada. Õunatükid on. Jaa, see on kõige lihtsam õunakook maailmas. Ma teen selle koogi taigna valmis ja siis lõikan õunakuubikud sisse. Ja ongi kogu kunst. Päris hea magus ja ma eeldan, et ka tervislik. No ilmselt küll. Näeb siu kollane välja, on teil siin oma majapidamises kanad, kes niuksi mõnusaid mune munevad või? Enam kahjuks ei ole. Varem mul oli laudas 100 lindu ja kitsed ja siga. Aga siis, kui jäin haigeks, siis lõpetasin selle majapidamise ära. Ja no loomulikult olid mul kalkunid, mu armsad kalkunid, et nendest on ka raamat. Tahtsingi küsida, et siga nii ei tohikski praegu eraisik pidada, et see võetakse kohe käest ära, sest
kas seakatkud ja muud asjad, et kus see kalkunite teema siis tuli, aga sulle need kalkunid siis meeldisid nii kõvasti. Meil on ka kunagi olnud maal kalkunid, aga ma isegi natuke kartsin sellepärast, et kalkun võis sind suure jooksuga tulla ja selja tagant rünnata isegi. No kalkun läheb kurjaks siis, kui teda on narritud. Kalkun on tegelikult kõige südamlikum ja kõige arukam kodulind. Mul olid siin haned ka, haned olid poole rumalamad. Kalkunid leidsid mu igalt poolt üles, kui hõikasin. Haned purjetasid ringi, pead käisid ühele poole, teisele poole, edasi-tagasi, ei nemad ei leia. Aga kalkunid jah, nad tulid hõikamise peale kohe kohale. Nad käisid mul mööda küla tantsimas inimestele, nagu kerjus mungad siin kõrvalmaja juures. Siis mehed ikka neile puistasid saia või terakesi. Et kui sa kalkunid hoiad ja austad, kalkun hindab seda tõesti ja ta hoiab ja kaitseb sind ka alati. Ja minu kalkuneid küll keegi ei karta. No, mis nad siis pääsesid tihti siia leevi peale ringi kõndima, jalutama? Ei, nad ei kõndinud leevi peal, nad käisid äärmisel juhul teise maja juures, kui seal inimesi nägid. Aga jah, nad elasid vabalt. Peavad ikka põnevad tegelased vist olema, kui terve niisuguse paksu raamatu saab neist kirjutada. No eks seal on tarkusi ka kalkuni pidamise kohta. Aga jah, oma lindude lood on seal sees. Mul on olnud kalkun, keda ma taskus kasvatasin, kes istus mul tooli seljatoe peal, kui ma arvutis olin, elaski toas. Ja üldiselt pärast võid sealt sirvida neid pilte, seal on mu kalkunid peal. Nad on võrratud linnud. No, sul on oma toonekurk ka, kes lõunas saabudes tuleb kohe vaatama, et kuidas väike müüsis elab ka. Aga kohalik nõid tuleb ju üle vaadata, mine tea, muidu paneb mingi needuse peale, kukub pesa puu otsast alla. Mis siis saab? Kurg teab. On sul kurel nimi ka või kuidas sa teda kutsud? Või kui sa aru saad, et see täpselt sama kurg on? No iga võõras kurg ei tule minu juurde. Ta päris ligi ei tule, aga ta tuleb mõne meetri peale ja jääb ootama, millal ma välja tulen. Ja siis põllul on alati mul kõrval. Ja ta on tunduvalt suurem ka kui teised kured siin. Ja ikkagi ma oskan linde näo järgi ka eristada. Plagistab oma pikka nokka ja tahab midagi seletada oma reisist kaugetele maadele. Ilmselt saad sa kure keelest aru ka, mis ta öelda mõtleb? Ei aru ma ikka ei saa, aga sellest ma saan küll aru, et kui ta tuleb minu juurde aega veetma, siis ta tuleb lihtsalt oma vanamoori eest peitu. Sest vanamoori pesa jääb nagu teisele poole maja. Ja siis ta ei näe, et härra looterdab siin. Et see isane kurg on ühte lugu käinud siin aega parajaks tegemas. Nad siis tulevadki paarina koos lausa või saavad alles siin kokku? Enamasti saavad siin kokku. Sel aastal näiteks oli emane varem kohal. Ja siis tuli isane järele. Mõne päeva pärast alles. Mis selle isase toonekura ülesanne üldse on siis vaadata, et kui pesa on talvega näiteks natuke nässu või lömmi läinud, et seda kõpitseda või peab siis ema toonekurale, kus sa seal auduma pistab, toitu tooma või kus nende elukorraldused on sätitud? Isane toonekurg tassib pesamaterjali, emane ehitab. Sellega meil oli selline tore lugu, et meie laotame sõnnikut vaarikatesse. Toonekurg tuli vaatas, no nii ilusad tükid, no nii ilusad suured pehmed tükid. Rabas ühe noka vahele ja pani pesa poole. Aga pesa on natuke eemal naabri maja juures. Aga paistab meile. Viis siis selle tüki sinna muti juurde. Mutt vaatas seda, keeras ühtpidi, teistpidi, viskas välja. No isa vaatas, et teise asi vist ei meeldinud talle, ma lähen otsin ühe parema. Tuli siis tagasi, vaatas suurema ja ilusama tüki. Läks uuesti pesasse. Ai, sapakangus ta sai oma proua käest sugeda selle eest. Mida sa mees teed? Mina ootan pehmet pesamaterjali ja mida sina mulle tood? Selget sitt. Jah, muidu inimeste elus ikka mehed on nagu kõvemad ehitajad kui naised, aga näed, toonekurre emant teab palju paremini, millest head pesa saab. Võib-olla oli siis selle tüki ehitusmaterjali lõhn ei meeldinud eriti. Vaat ma tõesti ei tea, kas nad lõhna tunnevad. Ei tea. Võib-olla ei meeldinud jah lõhn. Kuidas ta muidu aru sai, et see ei ole õige asi? Ja aga no ma tahaks ikka teada, et sa oled nõid, mis nõiatempe sa peale selle teed, et niisuguse virna raamatuid oled kirjutanud, millest on ka inimestel kasu, sest nõuandeid on siin igasuguseid, varsti me vaatame seda kõige värskemat ka lähemalt, aga
aga saad sa siis näiteks, kui mina su praegu siin välja vihastan, millegagi mulle näiteks needuse peale panna või? Põhimõtteliselt jah saan, aga tegelikult ma olen uurinud just needuste mahavõtmist. Ja kui sa tahad inimeselt võtta midagi maha, siis sa pead ometi teadma, kuidas see pandud on, kuidas see tehtud on. Ma ei räägi seal nüüd, et keegi spetsiaalselt istub ja paneb teistele needusi, aga see võib tekkida isegi halvasti öeldud sõnast, mida on palju korratud, vot et sul halvasti läheks. Või surmatunnil lendu lastud ähvardusest. Ja ma olen seda mitu aastat uurinud ja siis üsna hästi selles orienteerun. Inimesed ja paljud nõiad ka ütlevad, et kui sa usud, et siis on needus olemas, aga tegelikult ei ole see võimalik, et inimesele needus peale panna. Aga mina olen näinud, kuidas inimesed lihtsalt päeva pealt jäävad haigeks ja surevad. Ja arst ei suuda nagu selgeks teha, miks see nii on. Aga võtame mõne toredama teema, näiteks keegi õhkab siin vastas sugupoole esindaja järgi mõnele poisile. Meeldib keegi tütarlaps, aga too ei tee temast välja. Et no on ju olemas vähemalt legendides ja juttudes nõiajoogid, et sokutad talle salamahti midagi sinna joogi sisse või topid voodi alla mingisuguse kavala asja ja vupsti järgmine päev, siis on tüdruk nii armunud, et hoia piip ja prillid. Aga me ei saagi nendest õudsetest asjadest eemale, sest selline armuloitsu tegemine või armujoogi andmine lõpeb täpselt samamoodi. Ja selle needuse paneb see loitsija ise endale peale. Ta ei saa sellest mehest iialgi lahti ja ta ei tea, milline elu tal võib tulla. Võib-olla see mees jääb invaliidiks, jääb rumalaks, hakkab jooma, aga see naine temast enam iial lahti ei saa või mees sellest naisest. Oleneb kumb seda tegi. Et see lõpeb samamoodi väga halvasti. Ma ei tee seda mitte kunagi ja mitte kellelegi ei soovita. Muidu oskaks teha ühe armujoogi valmis või? Loomulikult oskaks. Väga tore. Seda ma tahtsin nüüd küsida, et siin kõrvaltoas mängib vist televiisor. Ma mõtlesin, ma tulen siia nõiamajja, et siin niisugusi moodsaid kommunikatsioonivahendeid ei ole, et no äärmisel juhul võib-olla miski vanaaegne krapp kuskil mängib, aga siin arvuti ma vaatan ja kõik muud asjad. Kometi sa propageerid seda, et saada hakkama niimoodi tänu loodusele, siis oma oskustele, mis maal eluks väga hädavajalikud on ja parem on, kui siin igast nutitelefonidest ja värkidest üldse eemal hoiad ennast. Aga kõik see, mis meil praegu olemas on nii ebapüsiv, et sellepärast peab inimene alati teadma, kuidas ilma selleta hakkama saada. Aga kuni ta olemas on, no miks mitte kasutada? See on ju nii mugav. Ja kõik oma raamatud olen ma ju arvutis kirjutanud. Arvuti on minu toitja seal laua peal. Toob niisugune raamatute kirjutamine ikkagi, eks see sissetuleku ka leiva lauale, et on need varasemate tiraasid näiteks Epu kirjastusel kõik maha müüdud. No näiteks Nõid annab nõu, esimene osa, seda tuli kohe järjest teha mitu trükki. Et see osteti nii kiiresti ära. Siis oma see esimene raamat on mul teist korda trükki läinud, et esimene trükk sai otsa. Hoidiste raamat on uues trükkis välja tulnud, et jah, ostetakse küll. Nii, ma sellepärast mõtlesin, et äkki te vaatategi ainult siin igasuguseid abikaasaga koos loodusilminguid ja selle pealt teete kõik oma tarkused ja otsustused, aga lihtsalt on silma hakanud viimasel ajal, kui me seda armastuse asja siin natuke veel vaagime, et järjest kõik tuntud inimesed muudkui lahutavad, aga iga nädal paar tükki niisugustest kuulsustest, kus on mingisugune maania nüüd puhkanud või mis inimestel viga on. Inimesed on enesekesksed, vaata armastust oskavad kõik oodata. Kõik tahavad, et see teine pool nüüd tuleks ja armastaks teda kogu südamest, aga ta ei oska ise vastu anda. Ja kui sa ise ei oska armastada teist, mis õigus on sul oodata siis, et teine sind kogu südamest armastaks. Ja niimoodi joostaksegi kokku lahku ja otsitakse seda ühte ja õiget ja suure otsimisega joostakse lihtsalt mööda, ei panda tähele, ei tunta ära. Ja nii see elukene läheb.
nii, no vaatame seda värsket raamatut, siis vanaema ellujäämisõpetused, kes on kiire ja tahab endale seda väärt teost saada, siis peaks kohe hakkama raamatupoodisid ründama, ma arvan, et ega sellest võib ka tulla mõningaid lisadiraase veel. Ma tegin kohe sisu korra lahti, ma natuke vaatasin, siin on see härra Jürgenson, jah, oli ta nimi. Jah. Et teil oli tehtud üheskoos paar klippi sinna YouTube'i. Kuskil sa näitasid siukest huvitavat asja, mida ma kindlasti kavatsen uuel kevadel katsetada, teha kuusest endale kurgipuu, sellepärast et see tundus väga vahva plaan olevat. Kas sa ise oled see kurgipuu endale kasvatanud juba? Minul on see teadmine sellest, kui mul jäi kurgiseemneid üle ja ma lihtsalt puistasin nad sõstrapõõsa alla maasse. Natukene kopestasin maad ja sinna nad jäid. Ja sügisel avastasin, et see põõsas oli üleni kurke täis. Ma sain sealt palju rohkem kui peenra pealt. Varem ei taibanud vaatama minnagi, et läksid ja nägid, et on kurgikuust kasvanud. Ja ma lihtsalt unustasin need seemned. Need olid ülearused ja ma lihtsalt puistasin nad sinna maha. Aga nüüd ma tean. Isegi pidanud mulla sisse panema neid. Ei, natuke kopestasin. See on küll hea teadmine, see mulle väga meeldis. Ma usun, et kui ma selle raamatu läbi loen või sirvin, siis ma saan siit veel huvitavaid nippe, aga see kuskil ise tutvustuses ütlesid, et põhimõtteliselt oli see raamat juba peas valmis, et sul ei olnudki muud, kui istusid siin arvuti taha ja panid selle kõik kribinal-karabinal kirja. Selle raamatu jaoks nagu ettevalmistus algas juba hulk aega tagasi juba kõigi nende maaelu ja taluelu raamatutega, sest ma püüdsin kogu aeg talletada neid nippe, mida ma olen oma esivanematelt õppinud. Vanaisa oli mul talupidaja, tema õpetas kõiki talutöid. Ja alati on peas tiksunud, et see heaolu, milles me praegu oleme, see ei pruugi alatiseks jääda. Et ükskord võib minna vaja neid vanu teadmisi ja siis on hea, kui on kust vaadata inimestel. Ja niimoodi ma hakkasin neid kirja panema. Ja siis hakkasid inimesed mulle kirjutama, et sul on seal erinevad hoidiste retseptid, vanaaegsed. Et me kirjutame omale maha. Siis tuli see idee teha hoidiste raamat. See on ka täpselt tehtud selle põhimõttega, et kõike seda saab teha puupliidil kätte saadavatest materjalidest, ilma eriliste maitseaineteta. Et see kõik nagu kerib ja kerib sinna kokku, kuidas saada hakkama, kui ei ole kuidagi hakkama saada. Ja siis see raamat tuli lihtsalt loogilise jätkuna. Ja kogu sellele poliitilisele olukorrale muidugi tagasi vaadates, mis meil siin on olnud, kogu see Nursipalu epopöa ja tahes tahtmata see tekitab inimestes hirmu. Inimesed ei räägi sellest, aga inimesed mõtlevad. Ja see mõte tuleb ikkagi igaühel, mida teha. Minul küll tuleb. Et mida ma teen, kui järsku midagi juhtub. Ükskõik siis mis. Kas kaob internet, kas kaob vool, kas algab mingisugune sõda. Ja mida ma siis teen? Sest neid eneseabiõpikuid on üsna palju, ka eesti keeles. Aga need on mõeldud kõik sellistele inimestele, kellel on raha. Nemad on elukutselised, nad on eluaegsed valmistujad. Aga mina olen lihtne pensionär. Kuidas mina saaksin ellu jääda ükskõik millistes oludes? Ja siis ma hakkasin mõtlema ja mõtlesingi välja siis oma teooria. Et võimalikult väikeste kulutustega, võimalikult lihtsalt ja võimalikult lollikindlalt. Et mul ei ole midagi erilist vaja. Mulle piisab seemnetest, lapist, maast, mõnest asjast, mis mul on. Ja siis lõpuks ma otsustasin seda jagada. Kui Epp küsis, siis ma ütlesin kohe, et jaa, mul on see peas valmis. See oligi või ma arvan, et sul oli ikka ülestähendusi ka tehtud kuskile. Tegelikult oli mul olemas ainult oma kriisikohvri nimekirjad. Et mida ma vajan, kui ma peaksin kodunt lahkuma, mida ma vajan, et ellu jääda. Ja tegelikult olid need asjad juba olemas ka. Hiljem ma hakkasin tasapisi juurde muretsema. Siis kui juba kirjutamiseks läks. No, kui suur, mis mõõtudes, mitme liitrine sinu kriisikohver võiks olla, kuhu kõik vajalik sisse ära mahub?
kuule, abikaasa Meelis, ole hea, too mu kriisikohver. See on kohe valmis niimoodi, et kui nüüd järsku kriis tuleb tunni aja pärast, siis saab kohvri haarata minema hakata. Ei, ta päris valmis ei ole, ta on rohkem selleks demonstreerimiseks. Tegelikult mahub mul kogu tagavara ära suurte reisikohvrisse. See näeb välja siuke tööriistakohvri moodi asi. Jaa, see on sellepärast, tegelikult soovitatakse selliseid tööriistakohvreid toiduainete hoidmiseks, eriti kui tuleb metsa minna. Et sellele ei saa putukad kallale, toit ei lähe seal halvaks, vihme ei saja peale, aga mina panin ta kokku praegu lihtsalt näitamiseks. Tegelikult ma mahutan kogu oma kraami kaasa arvatud telk ja magamiskotid suurte reisikohvrisse ja toit mahub ka sinna. Aga kuhu sa selle kohvriga siis minema hakkad, selle kriisikohvriga, et kus see koht on, kus kriisi ajal hea olla oleks? Metsas kuskil või? Metsas jah, aga seda peab ka vaatama alati. Inimene peab oma peas läbi arutama, kuidas hakkavad liikuma väed. Et sa pead leidma sellise koha, kus sa ei jää jalgu ei omadele ega ei võõrastele. Ära minna on tegelikult vaja ainult selle pärast, et saada ära esimeste lahingute eest. Et kui on pommitamine, kui droonid lendavad, see koht võib olla kas või maja taga kuskil põõsastes. Sest reeglina tänapäeval enam ei hakata pomme pilduma, kuhu juhtub, neid suunatakse hoonete pihta. Et see ei pea üldse olema kaugel, aga sul peab olema tagavara, millega ära minna. Ja reeglina, kui juhtuvad lahingud, siis vaenlase väed on alati alguses kõige vihasemad ja agressiivsemad. Pärast nad aduvad, et neil on kohalikke elanikke vaja, toitu saada nende käest, teejuhatust, siis see suur tapmise ja röövimise hoog läheb üle. Siis võib rahulikult koju tagasi tulla. No loodame, et seda kunagi ei tule. Aga kui mõtled selle peas valmis, kõik kõige halvemad olukorrad läbi analüüsid, siis võid rahulikult magada. Siis sa ei pea enam mõtlema, mis siis saab. Praegu on juba oktoobri keskpaik. Kui me seda juttu räägime, siis on tore kriisikohver valmis, kui sa nüüd lähed kuskile siia Leevi lähedale metsa, et ma kujutan ette, et seal peaks olema mingisugune bunker juba ehitatud või siis kuidas sa seal niimoodi olla saad, et külm ei hakka? No selleks piisab küll telgist ja magamiskotist. Aga meie kandi rahvas on alati varju otsinud siin Leevi jõe ürgkorus lahingute korral. Meil on ka selline koht valmis vaadatud, kus on allikas läheduses. Aga no see on muidugi ainult teoreetiline, sest ma ei ole mitte see inimene, kes sõjaks valmistuks või kardaks või ootaks mingit maailma lõppu. Et see on lihtsalt olukordade läbimängimine, et kui see tõesti peaks juhtuma, siis ei jääks hädasse. Praegu on see halb asi ka, et need kurjavaimu droonid põrgulised, need leiavad inimesi ükskõik kust üles mingi sooja anduritega, see saagi täiesti eriti peitu pugeda, kuigi keegi tahab sind kätte saada. Aga kellel mind ikka vaja on ja kes seal metsas ka otsima hakkab. Ja ma mõtlen, et ega mind ka vast kellelgi tarvis ei ole, kes meile kallale tulevad, lätlased või mongolid kuskilt sealt kaugelt jällegi. Nii, aga siin sisukorras on nii palju erinevaid punkte ja me kõike nagunii jõua siit läbi vaadata. Ma ise mõtlesin, et tuleb näiteks linna hipster mingisugune, nagu praegu seal moekas on öelda, sisulooja, loeb pealkirja vanaema ellujäämisõpetus, siis ta kohe mõtleb, et mis ellujäämisõpetus, ma lähen suurde supermarketisse, ostan oma raskelt või kergelt saadud raske raha eest igasuguseid asju, mis ellujäämiseks tarvis on ja ei mõtlegi selle peale, kui ükskord tõesti häda käes on, nagu siin koroona ajal oli, siis kõik tungisid linnast maale, järsku neil oli tarvis maakohti, et väike peenar teha ja siis ehitati ja mässati päris ägedalt, et siin on sul üks peatükk ka, kuidas suures linnas vist ellu jääda. Aga meil elabki ju enamus inimesi linnades ja kõige kohutavam ongi elada kõrghoones, näiteks lahingute ajal. Sul ei ole mitte kuhugi minna. Raketid lendavad nii kiiresti, et sa ei jõua voodist väljagi. Kui see häire kõlab, siis ta on juba kohal. Et linnainimesel ikkagi põhiline on soovitan leida mingi maakoht, maatuttavad või minna kas või äärelinna mõne tuttava juurde, kus on madalam. Ega linna inimesel ei oskagi väga soovitusi anda. Õpetused, kuidas liikuda, kuidas oma see marsruut valida, mida kaasa võtta, sellised asjad. No, iga poisike on ikkagi väiksest peast onni tahtnud ehitada, need võib-olla kes linnas on, neil on natuke keerulisem, et ei ole
võib-olla puid ja ka niisugusi mõnusaid kohti, kuhu üldse onni teha, aga sul on siin niisugune spetsiaalne peatükk, onnitüübid ja onni ehitamine. Mitte onni siis oled elu jooksul valmis ehitanud? Oi, neid on lapsepõlves ja noorpõlves ikka ehitatud. Ja hiljem juba oma lastega ja ikka on ehitatud, jah. No hea on niisuguse kolmnurkse heinaauna sisse teha onn kohe, nagu Lenin Rasliivis istud seal onnis ja oled seal peidus mõnusasti. Mul on üks lapsepõlve lugu, kuidas me tegime poisikestega onni. Ma olin siis kuskil 6-7 aastane, elasime Narval, kõik kohad olid pomme täis, lõhkemata lõhkekei ja lapsed teadsid, et kõige julgem koht on pommi augus, kus mängida. Meie otsustasime siis sinna onni teha. Aga samal ajal oli naabrimees ostnud koorma telliskive, et omale laud püsti panna. No meie muidugi ilusti poistega võtsime, tassisime kõik need telliskivid ümber, nii tore materjal ju toodi kohale. Tegime onni valmis, katusse ka peale ja siis istusime ja laulsime seal, kuni naabrimees tuli. Oi, sapagan, kuidas me jooksime pärast selle kurja naabrimehe eest. Muidugi sunniti meid need kivid tagasi kandma. Nüüd ma näen, et siin elamis ei ole mitte ainult koer nimega Reks, aga siia laua peale kookide juurde hüppas ka ilus kass. Mina olen suur kassisõber. Tema on kass nimega Boss. Boss või majapidamise boss siis, jah? Ja teine kass on meil hästi karvane, tema on Nikita. Ta nüüd tahabki siit akna kaudu välja minna. Päris huvitav. Nemad laua pealt midagi ei puutu, aga kuna mina olen laisk, siis nad eelistavad akna kaudu käia, mitte ukse taga oodata, millal tullakse neid sisse päästma. Vähemalt on kohe selge, mida kass tahab, kui ta tuleb hüppab akna laua peale, siis on aru saadav, et ta tahab välja, aga näed, ta ei lähe seal väljaspool ka akna laua pealt minema, sest väljas on märg ja natuke vihma sajab, et kass jagab asja ära. Et kuidas õues ellu jääda. No ja nüüd ta järsku avastas, et õues on märg. Ta just ärkas vaeseke. No nüüd, kui ta sisse tagasi tahab, mis ta siis teeb? Tuleb ja hakkab käpaga sudima vastu akent. Nii, no võtame niisuguse peatüki. Oletame, et nüüd tuleb natukese aja pärast suur torm ja elekter läheb ära. Siin on kohe selline peatükk olemas, mida teha, kui elekter on ära, internetti ei ole. Siis istud lihtsalt küünla või peeruvalgel või? Küünlad ja peeruvalgus on ammu iganenud. Tänapäeval on olemas päikesepaneelid, kaasas kantavad, kokku pandavad, väga-väga erinev hulk valgusteid. Et minul on need kõik olemas ja päris kindlasti me ei istu pimedas ega vaikuses. Raadio töötab kas patareide pealt või päikeseenergia pealt. Arvuti saan ka tööle päikesepatareiga. Nii et jah, pimedus kindlasti meid ei hirmuta. Sul on siis olema siin kohvris kaasas kantav päiksepaneel või? Jaa, teen ta lahti. Ma mõtlesingi, et ei hakka saladust võib-olla reetma, mis siin kõik on, aga ma ise huvi pärast küll vaataks siia sisse. Reks ka tahab kohe uudistada. Reks muidu. Mis siin kohvris on, siukest äkki on mingid vorsti või midagi. No vot jah, koer läks kohe elevile nüüd. On kohe huvitatud. Ai, päris hulga asju. Siin on mu päikesepaneel, see on nüüd kõige tugevam, mis üldse sellistest käsipaneelidest leida on. Ma isegi ei teadnud, et siuke asi olemas on, enne kui sa mulle ütlesid. Ah soo. See on 90 vatti ja temaga saab siis kenasti tööle kas üle arvuti, saab ära laadida kõik oma seadmed, mis USB juhtmega laaditavad on. See eeldab ikka, et päike paistab, mitte ei ole selline sombusilm nagu praegu või? No sellise ilmaga ta ikkagi laadib ka mingil määral, lihtsalt võtab rohkem aega. Palju niisugune vigur maksta võiks, ma lihtsalt huvi pärast küsin, et... See on natuke üle 20 €. Nii odav? Pensionäri värk. Mina tellin Hiinast oma kaubad. Kus kohalt? Temust siis või? Temust muidugi, jah. Siukse peaks endalegi tellima, see on päris sedev, siin on need pistikud küljes, USB-pesad ja... Ja erinevad pistikud kõik. Et iga seadmega saab seda kasutada. Samamoodi meil on need laetavad akupangad päikesega. Et need päris ise laadivad ennast. Nagu oled selle reaalses elus ära ka proovinud või ootad, kui kriis tuleb? Olen proovinud küll, aga mitte seda, mul on teine ka, aga see teine on nõrgem. Väikese võimsusega ja siis ma saingi targaks, et tuleb vaadata võimsust, mitte hinda. No see on küll
väärt riistapuu, ma eeldan. Kindlasti on. Nii, no ega me tervet kohvrit ei hakka nüüd laiali lammutama, aga sa võid öelda enam-vähem, mis siin sees on siis. Mida ma tahtsin näidata, oma täielik lemmik on mul selline valgusti. Teda saab laadida päikesega, teda saab laadida siis selle USB otsikuga ja ta on niivõrd mitmel moel kasutatav. Niimoodi teen lahti klapid, siis ta on laualamp. Panen klapid kokku, panen laua peale, siis ta on lihtsalt laualattern. Päris eredalt sirab. Aga ta on põlenud juba mitu päeva. Ma ei ole teda laadinud üldse. Selles laadid USB. Ta on küllaltki võimsa selle akuga. Ta on igavene valge ka, ütleme, et kui elekter ära läheks, siis vähemalt ei pea siin pimedas istuma. Vähemalt on öeldud, et ta peaks 2-3 päeva vastu pidama. See on ka temust siis või? Jaa. Küll üks imede koht see demo ikka. Ja saab kasutada ka taskulampina. Mina olen niisuke indiviid, kes ei ole temust veel isegi mitte sõrmkübarat tellinud, mitte midagi. Temus on huvitavat asju ja kusjuures ma olen temus näinud isegi puskari aparaati. Aha. Mina seda ei vaja, aga olemas on selline asi. No jah, see võib ka vajalik olla, sest näiteks jääb õunamahla kõvasti üle. Mis sa teed õunamahlaga? Lased veiniks ja pärast teed veinist puskari. Aga näiteks kriisis on kodupuskar väga hädavajalik asi. Nii ravitsemiseks kui ka vahetuskaubaks. No eriti just vahetuskaubaks, ma arvan. Ja kindlasti. Nii, vaatame siis paar peatükki veel. Ega ma ütlen, et me kõike seda ei jõua siin läbi töötada. Ma vaatan, kas ma leian mingi sellise absatsi ka siit, mida Epp Petrone ise raamatu väljaandja on tunnustanud. Ahah, koer raabib, ma mõtlesin, kass tahab tuppa tulla. Nii, siia kanti on saabunud marodöörid, no sellist asja ei hakkame siin eeldame, loodame, et marodöör ei tule, et see on nüüd viimane kriis, mida me üldse tahaksime, aga näiteks, mis inimesel ikka tekib hambavalu, mida siis pihta hakata? No hambavalu saab inimesel tekkida 2 põhjusel, kas tal on põletik igemes või on tal hambanärv paljas, katki, hammas katki ja närv väljas. Ja mõlemat ühtmoodi ravida ei saa. Hamba põletiku korral ige, kui on paistes, mina näiteks kasutan küüslauku, tavalist küüslauku. See on looduslikult kõige tugevam antibiootikum. Ma lõikan õhukesed viilud ja laon omale igeme peale. Alguses kõrvetab, pärast harjud ära. Ja see päeva-paariga võtab selle hambavalu ära. Aga nüüd, kui on hambanärv väljas, siis ikkagi pole muud teha, kui kasutada tugevat valuvaigistit. Et sellele nagu väga looduslikud asjad ei aita ja ma olen ka seal raamatus kirjutanud nendest ravimitest, mis ikkagi võiks olemas olla. Ja et võiks olla inimesel ka antibiootikum. Et neid küll saab ainult retseptiga, aga ikkagi, ja nagu ka Epp ütleb, inimesed, minge tehke ennast kas või haigemaks, kurtke oma häda, aga hoolitsege, et teil oleks mingisugune tagavara hädakorraks, sest paljugi mis võib juhtuda. No, ütle üks hea valuvaigisti, mida saab näiteks apteegist ilma, et sul oleks retsepti tarvis, mis ka hambavalu puhul aitab, on see tolmeen näiteks või midagi paremat? Ega ei olegi. Sellepärast, et Euroopa Liidu seadustega ei lubata meil müüa kangeid valuvaigisteid. Seda ma tean oma valuraviarsti käest. Ja kombineeritakse kokku neid erinevaid nõrgemaid valuvaigisteid, et siis koos toimel see valu pika aja peale maha võtta. Mina isiklikult kannatasin valu 5 kuud, enne kui hakkasid lõpuks ravimid mõjuma. Ja ma sõin morfiini 5 tabletti päevas sel ajal. Nii et ei ole selliseid valuvaigisteid. Sa pead kusagilt tuttavate kaudu hankima või välismaalt tooma. Välismaal on võimalik saada. Mis siin Euroopa Liidus siis nii palju kentsakaid seadusi vastu võetakse, tehakse, inimene ei saa head valuvaigistet, ei saa seda, ei saa toda, järjest mõeldakse Brüsselis igasuguseid totrusi välja. No vot, seda peab nende käest küsima. Mina olen muretsenud omale vahepeal isegi
paha küll öelda, aga vaenulikuma ravimeid. Et oleks mul tugevad valuvaigistid kodus olemas. See on mõistlik, sellepärast, et ega siis ravim on üks asi ja no, vaenulik maa on teine asi, mis seal siis hullu on, kui näiteks vaenulikul maal, ma ütleks jutumärkides, tehakse häid ravimeid või tehakse ka näiteks head muusikat, ma tahaks küll mõnda slaavikeelset toredat šansooni kuulata näiteks. Ja slaavi muusika mulle ka meeldib sellepärast, ja eriti klassikaline muusika, sellepärast, et näiteks Tšaikovski ei ole selles sugugi süüdi, mis praegu toimub. Et tema teosed on ikkagi täiesti surematud. Ma kohe vaatan hea meelega seda bossi siin akna taga, et näed välja ta ei hüppa. Hingab niisama värsket õhku, vaatab vahepeal sisse poole ka, siis ilus kass on. Oi, näeksid samu teist kassi. Too on veel ägedam või? Ta on karvane, silmad on peas nagu talrikud. Võrrud on ka pikad. Miks ma ei näe, mis ta teeb parasjagu siis? Ta magab, jah? Ma tõesti ei tea, kus ta on. Las ta olla pealegi, ega kass tahab ikka omapäi kõndida, ega ei ole niimoodi, et keegi võõras mees tuleb tuppa, siis peab kass tulema ennast presenteerima ka. Nad tulevad õhtuks siis, kui süüa ja magamiskohti jagatakse. Siis on kõik kodus. Me oleme varsti juba tund aega siin kõnelnud, aga öelge, missuguse peatüki või lõigu või teadmise hea ellujamis õpetuse nipi üle või sa ise siin raamatus kõige rohkem õnnelik oled, no mingi top 3 näiteks? Ma ei tea, kõige esimene on siiski see psühholoogiline aspekt, et mina jään ellu. Sellest algab kõik ülejäänu. Ja see ongi peamine, sellele on ka siin eraldi peatükk pühendatud, et ellujäämise psühholoogia. Muud nagu ei oskagi. Muidugi, mis oli minu jaoks kohutav katsumus, oli viimaste peatükkide tuumaõhu kirjutamine. Et ma tegin ära meeletu töö. Praktiliselt võimatu on leida kõiki neid andmeid, kui kaugele levib see lööklaine, kui pikka aega see kiirgus kestab, et ma otsisin tohutul virna neid materjale läbi, surfasin netis kõik kohad läbi ja lõpuks ma sain ikkagi need andmed, mida raamatusse panna. Et kui paks peab olema see kiht, mille all sa oled peidus, kui kaua aega sa pead seal olema, et oleks juba ohutum välja tulla. Et see on kõik seal kirjas. Aga kahtlustan, et see võib päris paks kiht olema, on teil siin mingi paksude seinte kelder näiteks olemas või? Meil on majaalune kelder, jah, aga sellest on tegelikult vähe. Aga siin on ka kuskil täiesti olemas need mõõdud. Et terase kiht näiteks ei pea olema paks, see oli vist midagi 30 sentimeetrine. Samas jällegi, kui läheb tuumalöökide andmiseks, ega pärast kui ellu jääd, kas ongi mõtet välja tulla, mis sa teed siin üksinda maailmas? Seda olukorda nimetatakse tuumatalveks ja sealt hakatakse siis uuesti elu üles ehitama. No, seda on filmides nähtud küll ja veel, aga... No aga see on täiesti võimalik, hakkad jälle külvama, kasvatama, püüad kuidagi ellu jääda, püüad oma lapsed elus hoida ja elu läheb edasi. No, ma tahaks küll ikka loota, et nendel võimuritel ja suurriikide juhtidel, kel on tuumaarsenal olemas, on ikkagi nii palju mõistust, et mitte seda maakera siin õhku lasta. No seda loodan mina ka, aga inimest enamasti juhib raha ja ahnus, mitte mõistus. Kahjuks nii on. Nii et järgmised kirjatükid, mis sul tulevad, on kriminullid, et siis tükk aega on nende õpetustega vahet, aga ma arvan, kui keegi saab näiteks täieliku raamatukogu sinu teostest, et sel jätkub neid nippe ja võtteid ja tarkust piisavalt, et las ta siis loebki vahepeal kriminulle meelelahutuseks natuke. Jah, mul on päris palju fänne, kes koguvadki mu raamatuid, nendel on kõik algusest peale olemas. On siin Leevil ka sinu fänne, ikka teavad, et väike müü elab kuskil siin läheduses? Teavad ikka ja ma olen käinud ka Rahvamajas oma kogemusi jagamas nii kirjaniku kui nõiaoskusi ja kui sa alustasid juba juttu sellest Leevi raamatust, siis selle koostamisel ma ka osalesin, et 2 peatükki on seal minu kirjutatud. No arusaadav, aga nüüd kui ma siit ära lähen,
siia laua peale jääb hunnik toredaid õunakooke veel ja öö saab ära magatud, tuleb homne päev, mis see siis kasulikku plaanid ise teha, et talv võimalikult lahedalt üle elada või kõik juba tehtud, et nüüd võib tali tulla ja ootad lihtsalt siin oma õdusas puupliidiga köögis kevade saabumist jällegi. Kõik vajalik on tegelikult tehtud, jah. Kõik juurvili on purkides ja keldris, kartul ka, et teha tegelikult ei ole enam midagi. Kirjutan, puhkan, loen raamatuid, tunnen elust rõõmu. Ma sai isegi soovida, et libedad sul, kes sa ütlesid, et kirjutad kõik klaviatuuril, klõbistad, ütleme siis, et mõnusad, õdusad kõrva paitavad klaviatuuri klõbinat. Aitäh! Ja lõpetuseks loen veel ühe täitsa tähtsa koha siit raamatust ette, see on lehekülg 62. Vajalik riist on raadio, ideaalis nii AM kui FM sageduste kuulamiseks, eriti selline, mis võtab ka kaguraadiot. AM-sageduse signaal tuleb kohale kaugemalt, nii et see võib oluliseks osutuda, kui kohalikud jaamad mingil põhjusel ei toimi. Raadioid võiks olla isegi 2, üks eriti pisike, mille saab pakkida kriisikohvrisse ja sellest kohvrist me juba kuulsime siin juttu. Igapäevaseks kasutamiseks soovitan suurte D2 patareidega aparaati. Mul on selline alaliseks kaaslaseks nii aiatöödel ning patareidel läheb teine aasta, pole mingit märki, et nad tahaksid lakata töötamast. Internetis reklaamitakse viimasel ajal eriti agaralt niinimetatud kriisiraadiot, mis töötab nii laadimise, päikesepatareid kui ka käsitsi vändatava dünamoga. Lisaks raadio kuulamisele saab seda kasutada taskulambina ja telefoni laadjana. Vähesed teavad, et see riistapuu mõeldi välja Aafrika hõimude jaoks, kes olid harjunud elama elektrita. Hõimud ei olnud paraku imemasinast huvitatud ning müümata need tohutud partiid jäidki. Mina sellist imeriista ei soovitaks, kui üks asi väidetakse kõlbavat kõigile, siis tegelikult ei kõlba see mitte millekski. Vot nii. Ja lehekülgi on siin raamatus 222, nii et häid nõuandeid ja informatsiooni on kõvasti. Väike müü, vanaema, ellujäämisõpetus. Jutuvestja.